Abe mau kemana? Abe mau Karapa? Kakak, nggak boleh Rafa, jangan gitu. Ada kereta. Kak, kalau kartu cc berapa, Kak? Cc 23. Ke sini, Kak. Ke sini. Ada kereta. Tujuan Lubiang masuk rangkaian kereta api Sawang-Gawi. Tujuan akhir stasiun Kutoarjo. Jadwal keberangkatan pada pukul 7.15. Wakil kereta api Sawang-Gawi kami persilakan dengan untuk mempersiapkan. Dari mana, Kak? Dari ano, Kak? Oh, lokomotif berapa tuh, Kak? Berapa? Adek.
Ada jatuh. Foto. Rakandra. Kakak lagi di mana sih? Kakak lagi di mana? Lihat apa? Kereta. Ayo ikutin. Ada kereta dua pintu. Ayo ikutin ya. Itu siapa? Adek, sini dek. Mana? Dari mana nih? Ini nih dibuka tuh. Ke sini. Bukan. Oh, ada dua. Ada dua loh. Ini yang mau keluar di CC berapa? Hah? 203. Emang iya? Emang iya apa? Loman belum keluar, masih lama tuh. Ini CC berapa kak? Ini 203. Pas kakak apa? Sini kakak pinggir. Coba telepon biasa, aku lagi. Pakai telepon biasa nih, Bang. Adek. Coba teleponnya tanya deh. Coba ayo. Gerbang utama tujuan Depok Batu Batu Judi Tanah Abang Seragen berangkat stasiun Jatigiring. Bagi kawan 1767 Surabaya selamat kereta. Oh, jalan juga keretanya no. Oh. Dadah. Dadah gitu.
Bener kak, DC 203 kak. Iya, iya. Bun, pegang bun. Bun, pegangin. Ayo 206. Dah, ayo kita pamit. Dadah, aku pulang dulu. Dadah, aku pulang dulu. Minggu depan udah di Sukabumi. Adek bilang kita pulang. Sukabumi aku naik kereta.